Sawadee Krap. Good morning, everybody. You can see the damages. We already evacuated all the disabled dogs. ย้ายน้องหมาเข้ามาแล้วครับน้องๆนี่เช้าเราย้ายเพราะว่าน้องเขาดูที่เปียกมาแล้ว Yeah, this is zone A. It's never been this worse. It's been raining all night. Rain did a lot of damage again. Zone B. Watch out, watch out, watch out, watch out. Hello, boys. Yeah, I know. So there's the water coming from zone A. And there's the water coming from the western Thailand. See, I'm knees deep. You see the damage in zone B now. I hope it's not that bad, but And again it started raining. ย้ายออกมาครับนี่คือน้องหมาที่เราย้ายออกมาจากบล็อกที่น้ำท่วมนะครับ